Hirio emaon o vont da komz gant ar suner-gwad. Neuze Solenn, petra eo ar suner-gwad? Ur suner-gwad a zo un den hag a hag a sun ar gwad. Eo un das ur vantell zu hag un das un tak hir. Ar petra? Un tak. Jad! Ya. Petra eo un eget boemus? Ma ur lineger hag a zo boemus. N'eo ket fall, n'eo ket fall. Maël! Dud! Maël! Oh! Tenn da écouteur! Diouzhtu! N'en evar ket putain, ok? Ha da gapuchenn! Ha neuze, Rosie. Oui, Clara Rouler. A-c'houde 20 vloaz, Ion war ho klac'h. Peurrest e skrivet un istoer hag ober gweb anezhi. Ha neuze, yen mat burtub. Hag oc'hpenn tra, ur film. Ket. Peur Oan ganeoc'h vo finoc'h egein. Mestr! Ah, prest on da reiñ dezhañ gwirioù ar film. Allez, digarezit, trugarezit, gwasp-prest ganto. Ta, Patchomensen. Paleu, oet tus ur c'horn butun. Ne faot achoteñ achivel burtul, tripledier. Mat, aotrou, me zo ar mestr. Mat.